Manjari itu, pasaplag na lapal si Samuel makaluhaan bangsa Israel. Taaraw baol paljanjian e bangsa Pilistin. Na, paluwas sa kasundalo Israel minpusto sigam, bu magbono makabangsa Pilistin. Inaan bangsa Israel magpusto mga taga Ebenezer, at maapek ya pagpustuhan bangsa Pilistin. Manjari magsakap sa kasundalo Pilistin ang andugpak bangsa Israel. Ahean lando bono malawinan, jari taraog bangsa Israel. Anya sa 4,000 hek asiga mamatay maynaan mapagbunuan. Makapole pa inipusto sa kasundalo Israel ya takapin alum, tinilaw siga may pagmatuahan bangsa Israel. Yuki. Angayang kan kitang pinasagalan ipanghuyawi. Taraw gibanan bangsa Pilistin. Hap lagi kitang pahe ni Silo. Anga bao pajanjian si Yahweh. Bu pagapi makitam, amuasan kitam, min gawusan saga bantatam. Manjari magpanuhoan sigam sa kaaapehe ni Silo, anga baol paljanjian si Yahweh sangat kawasa, yaning ko asal minilot dua malaikat pikpikan, yama sa baolinan. Inaanisab karuangan anak si Eli, ya si Opni makasi Pinehas, bayame mabaol paljanjiane. Pagteka pa inbaol paljanjian si Yahweh ni pusto bangsa Israel, magtuy sigam magolang pakosog toongan, ang kanajogjog sampay kana. Pagkale sa bangsa Pilistin mapagolang bangsa Israel ito, magtilawan sigam di sigam Yuki. Ay baha, kahiluhan sa kahibranehe. Makatao pa in sa bangsa Pilistin, inaan baol si Yahweh bay binuan ni pusto bangsa Israel, magtuy sigam sinod tao. Aroy! Aniya Tuhan mainan mapusto. Mamarahin na kitam ito. Yang pa aniya buat tito. Magmula na kitam. Halam aniya ang alampas kitam. Mingkawasa sa gatuhan. Kaosan ito. Yan ako inaan. Sa gatuhan. Bay matkabala. Kaginisan. Mabangsa misil. Malahat paslangan eh. Oy! Kaam sa bangsa Palestin. Pakuyas ka mamono. Kaisod ka mangatu. Sabab. Bangbal. Kabanyaga kitam eh. Saka. Gibrani ito. Buat may pamanyagan ng masigam. Ang kanamono pakusog tuongan sa kaa Pilistin at itaraog e silang bangsa Israel. Makalando ahe kaabugtang, 30,000 he kasundalo Israel amatay. Jari sa suko bay takapin, wai maglahiya na mole ni pusto sigam. Taaraw e bangsa Pilistin baultuhan minsa ka bangsa Israel, makaamatay sab si Hopni makasi Pinehas, karuangan anak si Eli. Na, malaw do inaan, anya da kayo lula min panubo Benjamin bay makalahi min pagbonoan tuju ni Silo. Ginerete na badyo na, makakapean bagun bunkok na, tanda pagdukkana. Pagtakana na ni Silo, inaanasal si Eli matingkoan na mabihinglan amantaw, sa babasusa pangatayan na mapasalan baultuhan. Manjari paghakalelay naan mabay paniya mapagbunoan, magtuy maglemongan kamemo na ang makaumaninan. Mawaktuinan, siyampu na makawaluntaho numul si Eli, mbal na makanda halaman taw sadya. Jari takale pa ine si Eli pag-alo dinan at tilaw iya. Angayan ka nagpangalog sa kaa ito. Sineko tiya magtuy aabay makalahi inan. Tuan, yan pa akwalahi. Pito min pagbunuan. Oto ay bay tumakka ni kaam. Tuan, maglahian sa kasundalo Israel. Sabat taraog ibang sa Pilistin. Kamatayan na he kaatam. At yatalapay anak no. Si Hopni makasi Pinihas. Taagaw isab bautuhan. Pagkale si Eli mapasalan baule, magtuya pahantak min paningkoan maynaan maatag pagsusuran ni kauman. Pahantak ya ni bulian at tiapong buli kulong na. Jari amatay na iya sa babatoan na iya makalando alamok. 40 tahon bay kapag makok na mabangsa Israel. Na mawaktinan, bulanan na ayuan si Eli yahanda si Pinehas. Pagkalerinda ito mahawal pasalbaultuhan bay taaraw e bangsa Pilistin, makawa iya matay hlana makamatoana, kapedian niya sampayang anak. Sako kahunitan si Daya mapaganak na. Magkamamatay pa iniya, among sakapanda Yuki. Ndo neng da katinaon daon balala ko anak no ito. Sako halam iya makasambong minsan ay. Mahalam lagi iya amatay, ikabo dia pangon na maonde inan. Sa mabuhay po katin sa hayatuhan min bangsa Israel. Ang kanya makapahling buwate, sa babuhay na bay taaraw baultuhan e bangsa Pilistin, Makainhlana makamatoana wa inaamatay.